Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 27 tarík, March 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ruzar din hal keén soler ónorattú? Ruzar mac keén soler? Allaye bekkúnore cúbida mozin salabok. Amin. Beci dua goron sa, beci cúkur goron sa, mac ibár mazé. Allah taala bekkúnore hefazotor mazé rakók. Yián bekkúnolla dua gorí, hás gorí, ebadot beci gorí goró, ze zettór faro. Nofol buli hoi, sunnot eri dina bála, sunnot buli hoi, wajib eri dina bála, ziyán faro yián gorí lo, ziyántu faro yiántu ettór suwab, endilla. Aijja beci bura hóbor asé, beci bura hóbor fúnto mone hoile házer ó. Beci bura hóbor, no? Hétolla foila cúrut ruzar mac hísafe ebadotor hotá hoidde. Zodi faro, ebadot goró. Allaye ziyán sobse behétor bála buliyóre buzé, yián añárálla buliyóre behétor. Añára yiánoré accept goríyum, yián añárálla beci dicá. Hétolla ónorare hoidde ki, ruza no dóri, ottú nuwán no foró, héçe gorí ruza ó no dóro. Farodde ettór goró, ó maiyafua, tui ek kam gor. Etodin nuwal matát no dos, mekap matát no dos, baáre baáre duñjjós, hoódde nani hoilé ó, ijjotor bútore táke, Allaye yiánor usila loi toré Allaye ijjot dibo. Beci zuitor hotá. Ebar cúru gorí ónorare aijjar bura hotá. Rohingya koume zeto dakka há, eto bekuf ó. Foila sual. Keén? Ónora zara lainot wagairar mazé eçe asó ya, beggúne de asé ki goró? Clip yián, link yián share gorí do, faida óibo bekkúnolla. Ónora oinno mikká, oinno mikká share gorí do, bekkúnolla óibo ar like gorí do. Endilla zuitor bura hóbor de hétolla, mockari no. Rohingya koume zeto dekka há, oinno koum zeto, ó, de asé, dekka há eto fakka, hode dekka háile fakka hode bera. Añárar koum zeto dekka há, eto bekuf ó. Corom táile corom lage de, corom no táile corom no lage. Aijjó hotár point no zai. Mog bagir netaye Twitter or mazé lekí nai hodi mazé lekí de hín fúnile bekuf ói zaiba goi. Mogor kolma foijjó de manúic ókkol zará asó, Mogollai dhakó de manúic ókkol zará asó, hítarar hotá, ítarattú tuáñra hísab loibolla aiccé nai, tuáñrare zanai didde. Ítarattú dhakiyóre hísab lo, buáiyóre hísab lo. Corom tákile corom lage de, corom no tákile corom no lage. Ebar idin yián ikkini gorí hoi. Rohingya koum zeto dekka hár, eto bekuf kiyá ór, oinno koum kiyá salak ór? Duniyar oinno koum zedún asé, ítarattú special training center asé. Dekka háile pakka kengori óiba de, dekka uggúa hái pakka training center ot mazé zaiyóre training lo. Training motolob, ze miçit asar háiye hode, e miçit boddi uça fore. Hot faiyó né? Ar agine boddi uçiyóre miçi yiánor uzu ar firi no sa. Héndilla aziya purbo zobana óite añárar 60-70 bosór zindigir mazé 10-20 bua part dekílam, bekkúnore Moge kual sai sai lati maijjé de. Keén goijjé de? Mog, Rakhain no hoiba, Mog hoiba de, Mog hoile taráttu guccú uçé, Rakhain hoile taráttu gom lage. Arkanor zobinor mazé, Arkani zobinor ziba manúic asé, Rakhain, híbar nosol dicár, híbar nosolor mazé héto bura ara asé, lekin lumur beci asé. Ziba baáttu giyé de Tripura, Tibbot wagaira wagairattu ziba nosol giyé, India, Bangalottú, Sri Lankattú, Nepalottú, iba óiye de Mog. Mog mani duniyair mazé hóraf hotá, Mog mani Mokkong, Mokkong hote gom no in koum. Iba gom no, étolla Mog legi bade Rakhain no. Aijja lóti yián temme guri rakó, bekkúne. Ei musolmane e óite dóri 60-70 bosór fán ki gorédde? Uda part bana Mogol loi mile kual sai lati mare. Uda part bana Mogol loi mile Rohingya ziíne mile híinor kual sai lati mare. Só, fusár gorí só goi zaiyóre, aijjó ziañta asé de híinottí. Maijjé né no mare. Héndilla Inus sáb, héndilla Nur Salan sáb, héndilla B.A. Zafar sábor moti accíl de manúic ín, héndilla Zafar Kawal sábor moti accíl de manúic ín, héndilla Tuteya Zafar sábor moti accíl de manúic ín, héndilla Miuson sáb, Bottobi sáb, Folana sáb, Dosana sáb, Furikka sáb, ziín accíl, ínor moti ziín Mogol loi mille de Mog íne hítarar kual sai, kualor cícciri hoó de yían honnán hoi faro né? Kualor cícciri nak barabor ziyán táke, ite soida gora yían. Kualor cícci. Kualor cícci sai tarare, mane, lati maijjé de. Éilla fottí zonore lati maijjé, fottí partore, fottí zobanar mazé. Lekin koum tó da salak no, ódode bekubor zagat zargói, ódode bekubor zagat zargói, ódode aijja fitine etodin baade yó ódode bekubor zagat. Aijja fitine etodin baade yó fitine ódode kende? Bekubor zagar mazé. Tui tuáñra yíanore buzó, ódode Bangali dhakiyóre Musolman ziín, ARU, ar folana, dosana, mosana ziín asé, kuffar diglar, kuffaror kolma foijjé de manúic híin, ódode zaiyóre Mogol loi mille goi. Miler goi, mille goi, ítarare telifón de, en hoó de, ek Rohingya hotá illa hoó de riya, toi hítara zaiyóre kual sai lati maijjé aijja yó. Tuáñrare fúnaiyum, aijja yó kual sai lati maijjé. Ab aiyó, iín ódde 5 minit tar mazé faiba, tuáñra save gorí rakí faribá. Iín 5 minit tar faile tuáñra save gorí raikkó, zar zar clip tete. 5 minit ta, 5 minit ta gorí dite húni gotí ódde zorurot laiggé dóri cisín. Ze ottóre ehón tano save gorí gorí raikkó. Laile eri, húni gotí no laile to bái, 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 giyo, giyo, giyo. Hé. Tóa mara nai. Ítara ehónor mazé aijja likké de, ítara de téliyóre Mogor uzu funnán firai dile, Rohingya hotár mazé boiyó na en hoilé, eçé funnán dó na en hoó de. Tuáñra yíanore aij buli no buijjó. Keén? Rohingya hotár mazé boiyó na, yót boiyó na en hoilé, eçé funnán dó na yá en hoó de. Uá ki hono yían hóraf hotá no? Tuáñr funnán tottár mazé ittó hoó de. Tottár mazé eró na, en hoó de. Funnán tottár mazé eró na. Tottáre kiyé fat hoó, kiyé fiça hoór, dóilla bo dóilla hoór. E hoilé yó ki hoó de? Tuáñr funnán tottár mazé eró na, mane eçé funnán dó en hoitó saá de. Buijjó né? Tóile Tóa Mara Naingor Twitter hoó de íba duniyar mazé bicí popular cis. Íbar mazé leikké de cis ín tuáñra fúniyo, aññí te hé dú lamba hoóñtto furir, tinnán sairgán fañssán, ítar Tóa Mara Naingor, añárar koumor ekkán adot de, ínoré ibáre follow no goijjó, saiyóre report goró en hoilé follow goríbo agottí, toi report goríbo, bálloi yían action no goré ar. Yíane ki no goré? Action no goré. Mane, toi yíanoré follow, report goríbar bela zaiyóre follow gorí boi táke. Toi yá Twitter ítar uore dahái dile yá, hítar uore zaiyóre like goríyóre tweet goríbo ítar uore. En leikké, fen leikké, ítar uore tweet goríbo cúndor gorí. Tuáñra fúno. Bangali ókkolore Bangali buli hoiyóre zodi dhakile, híyan golti no, en hoódde. Hono har account or mazé, giyar account or mazé. Ibá óilde Tóa Mara Naingor account ot. Tóa Mara Naingor account ot, Tóa Mara Naingor nizor photo asé. Eçé leikká onora dekíba, ibá dekón niya, etiya. Uldho óiye de tolla tuáñra ot gorí no haró de, ibá óilde Tóa Mara Naingor, leikké de ibá Tóa Mara Naingor. Dekíyo no? Gom gorí no dekór falla. Etiya, etiya. Etiya, Tóa Mara Naing. Buijjó né? Tóa Mara. Hóde, lamattú aiyó ebar. Bangali dhúigo, Bangali luk kodi, Bangali luk kota ba mama babu. Mani Bangali ókkolore Bangali buli hoiyóre zodi dhakile, hítarar yián golti no. Tuáñra nai leikké de, Mogor uzu zará funnan dor, Rohingya hotá mazé aái di, tuáñra golot no buijjó yiánore. Yián Rohingya hotá mazé, ၎င်းတို့သည် ကျွန်တော်တို့၏ အိမ်နီးချင်းများ, ítara óilde añárar dhákor ziran ókkol. Foila uán hól háiyoré leikké. Yar baade hoódde, ၎င်းတို့သည် ကျွန်တော်တို့၏ အိမ်နီးချင်းများ, ítarar dase, añárar dase, ziran ókkol. ကျွန်တော်တို့၏ မိတ်ဆွေများ, añárar egena ókkol. Ta, ó ta, Mogor kolma foijjódde, Mogor moti zaiyóre funnan diyódde, in Rohingya hotár mazé yián fundó na nai dino, mani hotá yián beggúne manilo, buzilo. Añára Rohingya hotá asá asár mazé hotá tuáñrattú ekká biyadobi mikká laibo, lekin yián biyadobi no, yián kiyal goijjó. Toi, ín Tuáñra Naingar giyar mazé leikké de, tuáñra yián ti fúni loita gom goríyoré. ကျွန်တော်တို့၏ မိတ်ဆွေများ le, ítara hoódde añárar egana ókkol. ပြည်သူများ, ပြည်သူများ, fetu ókkol, ítara añárar decóitta ókkol. Tuáñrare Rohingya nam yián dito no sádde, Bangali nam dito sádde, Bangali tuáñra, en hoódde. Íte ere beci leikké, akérottú zaiyóre Bangali, Kocco Bazaijja ókkol, en hoódde. Ki hoódde? Ín bout dura asé aró. Bout dura asé. Tuáñra zaiyóre foijjó na, hone ki hát gana fori zaibo de ítara. Hoódde Bangali, Kocco Bazaijja ókkol, en hoódde. ကျွန်တော်တို့၏ ပြည်သူများ, ítara dase añárar decóitta. ရာစုနှစ်များစွာ ကြာခဲ့ပြီးဖြစ်သည်, añára ítara dase beci furan zamanat lóta añára hítara loi, añára loi ere fóti asé di, fóti de. Toi añára ítarare, toi aró ki hoódde, izzotor sáñte, mane, ရိုသေပြီး izzotor sáñte ပိုမိုကောင်းမွန်သော အနာဂတ်ကို, mane beci gomor sáñte, beci gom óibo de nizor furan són utar barore, añárar hotá óile són utar bar óibo de eriya. Ki hoódde? Añárar furan són utar bar. Furana nam ziyán asé, táke Bangali de. Mane, သေဆုံးရန် ဤအမှန်တရားကို လက်ခံပါကသို့. Mani furan, furan Bangali buli hoi tuáñrar nam ziyán mochúr asé, yíanoré tuáñra dase kobul goríyoré, yíanor sóiyire dase tuli ana zouk, yíanor sóiyire kobul gora zouk. Ói Bangali ókkol, ói Mogor kolma foijjó de, Mog kolma, Mog kolmar foijjó de Mogor manúic ókkol. Eé? Ó Mogor kolma foijjó de manúic ókkol zará asó, tuáñra. Iín leikké de ítarar dilor mazé hondilla hoóñsara, subhanallah wa bihamdih. Allahumma magfirli, Allah taala ei ruzar mazé bekkúnor gunáre maf gorouk. Ítarar dilor mazé hondilla, tuáñra hodún taráre Rakhain beradar hoi hoiyóre muhábbot goróddiya, iínor fol faiyó diya. Rakhain beradar ókkol, Mog beradar ókkol, ói. E hoór na Borma hotá zanos, e hoór na Mog hotá zanos, e hoór na Bormar fonná furi zanos. Tui hono, añí barbar hoói de fottí zonoré, Bormar hotá no zainle, Borma hotá, Borma leká foriyó no zainle, Bormar kessú ain kanun kessú no buzíle, Bormar mazé, dase uttor don fuk fosim no sinos de óile, meherbani gorí Allar waste tottí maf saiyé na, tui ekka decóittar ham no gossá na, en hoijjai. Tui Rohingya koumor ham mane ekka no gossá na, no gossá na. Ab zodi tottí zodi hofe forai no faror, mani hof hoóde yían Rohingya hotár mazé aidi. Kiyólla yían hof hoóde yían Bormacor zagat estemal gorówa. Yían etolla ariya. Toi tui zodi hofe forai no faror, tottí héndilla azzu, héndilla goríbollai, héndilla dase beci hofe holholar. Honikiyór fiçóttu zaiyóre, honó uggúa buzé de zanoiya manúic uggúare muúnti di, ítar fiçóttu zai, ítare hoó bagoicé na, íte buzé de maincé ítare fikir goríbo, ítare hoó bagoi, ítare gorá bagoi, íte gorók, íte hoók, íte fúnok, íte tor moónti tákok. Homaz kom, koumor bonnai nuaiyé fan. Mog Borma koum iíne duniyair mazé fúnai diyé dé, Onsengyari nize bazi yó hoiyé dé, óde añár decóitta manúic bóle ehór hotó nozane. Endilla Onsengyariye ítarar pawar accíl dé ottót, hoçé Hádi bilot Nolboinnat accíl dé ottór mazé, toi ítara mandain tandain baindé, héçe manúic loiyóre Onsengyari nize baze dol óiye, muturi jim lage, mani ki brata preng goróinna ezzon lage, ar íte kiccú nozane. Ibáye hoddin ubare fúna foré, ibáye hoddin ibare fúna foré, duizon. Aró to ki hoiyé Onsengyari, Urdu hotár mazé pakka, ibá, Indiyar mazé dhoóñr óiye dé maiyafua, full pure Urdu hotá zane dé Onsengyari. Onsengyari aró ki hoiyé? Onsengyari mane Aung San Suu Kyi ri. Zibáye tuáñrare rastat félai diyé, híba ri. Toi híbaye hoódde añáráttu Bangal hotá iín cíkon sa. Bangal hotá mane óilde ki Ruáingga hotá. Mane añáráttu Musolmanor hotá iín hoódde cíkon sa. E duk yián no fan. Hotá buzón né? Toi hoitó saidde ki, tui tuáñra nozano de. Mane, nozano de óile hín nogoró. Ken? Ín goríle aijjar e hálot diya. Íta aró leikké de hín hódar kosom. Íta aró leikké de hín oinno oinno giyar mazé kessú dekíle, beca beci Bangali hoó de hín soya. Bangali hule, Bangali hoó de hín, manúic beci. Hín hoçé táke de, India nainge, Bangladesh nainge, Myanmar nainge, apa wo nainge, ati ti miya dua, ne thaingra di, matuin kue pramu, oksu, fraidi. Bangali hoó de hín, íte tarif goríyore leikké. Tuáñrattú ekká gom lafan. Gom laile hoódde, fundot mazé zudi fesara óile, mane, añí tuáñrar, mosolan, fundot mazé fesara óiye, no? Beci maincótte fesara olai ói faribó de, fun hondilla uta din. Ruzar mazé hoitó no sai né. Allah billah hoiye bala ore gucca ere beci gure di. Hotá buzón né? Fundor mazé fesara uiththé. Ó bái, duniyar mazé utaile, buijjó né? Utar, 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 endilla gom lage de. Mane utani, fun utani, endilla gom lage de. Zara uta, zarattú utaiyé, ítara abar tuáñttú utaiyé ki engol. Engol lage. Mane utani zattú óiye eri. Gasor, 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 gasor utai. Samtam hálai felai bade. Toi, yiántu ki hoór? Samtam zattú giyói, itattú utaiyé moijjé, u fuge kuittá duwa, fun utanir fuge kuittá di, híno moijjé. Fugottí azu moijjé. Gar gussa hán hán gorí belai, olor nok tok bori giyói, somoijjaiye gar, te ite nizam mai táikki. Yá itattú gat zattú faní zaruwa, utaiyé di antu to faní neeler, ekka ekka furero, itattú engol ladde. Hotá buzón né? Yíanoré hoóde fun utaile gom lage, yían eriya. Tui itattú engol ladde, ekka ekka boiyaró bazer, irir irir, thánda yó lager, furero, utaiyeró hom moijjé duwa. Yá yó tuáñrare háñdai hólkai mari di. Tuáñrare háñdai hólkai mari di, yá ki hoódde soya. Bangali hule. Tigra, Tigra do Bangali luure di India naingeno, mane Sina zade kissú Bangali ókkol, India, Bangladesh, Myanmar nainge apa we, nainge ati ti miya dua ne thaingra di, matuin kue brada, oksu fraidi, mani ki Bangali hoóde cisin, India, Bangladesh, Borma só, yíantu India, Bangladesh, Borma só, yíantu kessú zagar mazé manúic mahól íba táke. Mahól íbattí tuáñrare ekka tarif gorí diyé duwa. Tuáñrare dóro utaiyé dóro gorí ekka gorí tarif goillé tuáñrar utanir hom moribó. Hotá buijjó niya? Te hoóde híine, koum foron no goré de. Ki leikké re ezzone? Toi Koum forok no goré de uggúa koum, mane ki, ítarattú dormo forok nai, ikká dikká forok nai, hasorot nai. Hotá buzón né? Toi India hás goríyoré, hítaralla bóliyoré. India mazé, India ro Bangali miyadi adhika aphro anok Bengali, preni ro ne taingrabri lu rei ari, mane India hóde híyanor mazé anok Bangal ekkán asé. Mane ziyán Poccím Bangal hóde, íin hone leikké de, tuá mara nai, zibáre beci muhábbot gorór, zibáre beci muhábbot gorór, muhábbote lekédde tuáñrar. Tuáñrar muhábbote lekédde. Bóle, Bangali hóde íba anok Bangal, yáni Poccím Bangal bóli hoiyóre mochúr, híyanor mazé manúic ín táke de. Toi ér baade aró hoódde Tripura, Assam, aró ekkán Tripura tó táke, Assamot tó táke, Jaharikat, e hoiyóre ekkán hono cóor tór óibo de eri, e yíanot mazé yó táke, asé paimia tura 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 tura, India, Bangladesh, Logondoi, Koban, Yenchemu, Basa Saga, Bangali no, ítara de asé nize bazar, nizor hás tó toiye de ki ítarar Bangali hotá. Kende? Ítarar hotá inki Bangali hotá. Ó, endilla eriya, ítarar de asé sokolo ezzon loi ezzon, kende? Ezzon loi ezzon no mile, ezzon ek dhoilla, ek dhoilla. Indiyat táke de íte Indiyar maincór dóil, yáni Bormat táke de íte Bormar maincór dóil, Bangalot táke de íte Bangalor maincór dóil, dhoilla dhoilla sokol ítarar, ezzon loi ezzon sokol no mile. Ze zaga zagat táke, hé zagar, e zagar sokolla sokolla mikká. Tuáñrattú azzú morot nai, en hoitó saidde. Agarce azzú morot dóile uñto dóro gorí, dóro gorí uñto, faida óibo bekkúnottú. Uñtani óile asól ham. Uñtani óile asól ham. Uñto dóro gorí. Toi ere beci leikké bái ain, in foitte foitte moitte mogoribor azan dibo. Ar ekkán foriyóre ekkán zodi in hoó forot dóile, yar baade yó ere de asé kini gorí tuáñra tarif goijjé. Akerottú zairiya, ki gorí? Koksbazar hoó de yíanor mazé. Hoçé táke de, 3 lomboror fistá tiriya. 3 lomboror fistar mazé né? India, Bangladesh, Myanmar, Naga, Bangladesh, Mutun, Kuraba, Muyenche, Mu Asuba, Owengu, Koza, Pru, Bazi. Tóile tuáñra kula hale milaiyóre Koksbazar hoó de híyanot mazé kissú manúic. Kende? Koksbazar hoó de híyanot mazé táke de kissú Bangali manúic. Ítara de asé Rohingya buli hoiyóre. Ítarar yence mura, ítarar furan sola firar, folana, dosona, omuk somuk, hín okule yó giyé, okule asé, ítarar bekkúnor attú atta asé buli, giya tiya asé. Okule Bormar mazé manúic ziín asé, híin oriya. Híin Koksbazar elakar manúic bóle, ítara de asé. Honnín ziín añára Rohingya buli hoóir híin eriya. Híin Bormar ekule táke, Koksbazar elakat táke, ítara de asé ki arai félaiye de, óur ói giyé de. Bangalir torikare azaiyóre, hítara Rohingyar torika, Rohingya buli hoór, Rohingya buli hoiyóre, de asé tara dabi gorér, híin de asé beci mochúr manúic, kissú manúic, híin de asé beci mochúr manúic. Duniyair mazé ehónor októr mazé híin manúic beci mochúr óiye. Ala kulli hal, Allah taala bekkúnore de asé hefazot gorouk. Yíanottú añárar honó ki nái. Añára honikiyóre hotá iín loiyóre, uin loiyóre, iín loiyóre, bañra sura, fattara ze hotá hoitó no sai. Tuáñra eçé aró beci asé, corom táile corom lage. Tui taré iín foittám buli óre aró adá gonta, 1 gonta fora foittó. Iín hoóñtte forir, iín foriyóre hoóñtte fattara ze forir. Toi tuáñrattú eddúrot thaim asé de yíanor mazé. Manúic unore yade Moge juab di félaiye, eddúle mikká tuáñra de asé buzí faijjó de. Tuáñra nai leká loi, tuáñra buzí faijjó de yíanor mazé añáttu gom lager. Toh uitaráttu, funomma zaráttu fuk óiye, uñtani eriya mosolon, yián aibor hotá no, tuáñra yián ek fúça aib buli ore no buijjó, tuáñra fuain sáindor muúntu no fúniba, Rohingya hotár mazé mukór hotá hobi ek házar, fundor hotá ki no hobi né, fúno tula foribó, dahá foribó. Kiyá añáttu ekkán fúno asé, Rohingya koumottú ekkán fúno asé, théngo asé, matháyo asé, tuáñra yián golot buli ore buziba saiyó, yián héndilla no. Te tálla, uñtani zaráttu óiye, ítara Mogor dháke zo, Mogor dháke gile Moge uñthai dibo. Tuáñrattú gom laibo. Uñtani hodin sóoce, dase zete ete, uñtani cis yíandore. Baki ar lai beci hotá asé, iín no hoi diri, tuáñra héddur mazé buzó. Toh bare bare zikir iín tuáñra kilif iín, 5 minit, 2 minit kilif iínore tuáñra oinno mikká córik goró, share goró, oinno hunikiyore, inikiyore córik goró. Taáke beggúne zano, tuáñrare fitino geimot gasot félai diyé, tuáñrare fitino gasot félai diyé. Ibát mazé ítara ze mara maribó, ARSA-re dhufái félaibolla kucíc goríbo. Honnín kemor mazé ARSA-re modot goróyar uddé dhufái félaibolla saibó, Allah basailé bason. Ítara de kurban goríbolla neeli giyói, Allah basailé basibó de ítara. Ene noóile ítara cóhid ói zaibo. Ene ítarar fuain fuain uddá cóhid ói kurbanir mazé Allah kobul gorí félaibo. Tóile ibár mazé ítarare furai félaibo. Ene honnín iíne dóriyoré, Mogore, Mogor uñtani uiththé de yá, Mogor dháke gil, Moge gom gorí uñtai diyé, ítara ore furai félaibo. Toi furai zodi félat dóile, toi tuáñra ebbó fonko ói zaiba goi. Kiyá untí Mog bagiye marer, intu ítara marer. Intu sorkar loi mili mili marer. Yián olla buli ore tuáñrattú agottú bidecót asé de héçe difa gora foribó. Tuáñra direct kemor mazé action gorí no fariba. Tuáñra bidecót mazé action gora foribó. Ze zeçé asé héçe action gora foribó. Héçe action goródde óile action yián oçé zaiyóre firibó de. Warna mui no buzó. Kulai ai fariba de yián Allah basailé baso. Tuáñra beci maincé sór, lahe 100 óitto duizone sór, 108 zone like diyó, cúkuriya. Baki gine no sine de óibo de like taik de dein, Allah bekkúnore rahmot gorouk. Amin. Golot solot óile hoódde golot óibolla eilla honó hotá nái. Iín kiyóttu fúnte mone óile fúniba, kiyé loite mone óile loiba, ene etor mazé eri diyí. Ar kiyé no fúnte mone óile zo. Sual nái, honó forok no foré. Iín etor mazé besi de hotá, tuáñra thiañ di kiniyóre fúniba de. Bout zone bout dhilla hotá hoiye, inka hoiye, unka hoiye, hoiye, age yó hoil. Etella, yián ekkuare warning di félai di.